Цӕгат Ирыстоны хӕхты Мӕскуыты фӕзынд кинотеатр. Уый тыххӕй фехъусын кодта проектаразӕг ӕхсӕнадон организаци «Родовые башни» разамонӕг Цӕллагты Зауыр. Кинонывты ӕвдыстӕй уӕлдай ма ӕмбӕлдзысты режиссертимӕ, зарӕггӕнджытимӕ ӕмӕ историктимӕ. Гом арвы бын кинонывтӕм уыдзӕн бакӕсын лӕвар. Цавӕр киноныв ӕвдисдзысты, уый та уазджытӕ ӕвзардзысты рагагъоммӕ социалон хызӕгты. Фылдӕр ӕргом здӕхт цӕуы ирон кинонывтӕм, уыимӕ ма культурӕимӕ баст чи у, ахӕмтимӕ. Уӕдӕ ирон ӕвзагыл мультипликацион кинонывтӕ дӕр номхыгъды фенӕн ис. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, проекты сӕйраг нысан нӕ рагфыдӕлты царды фӕтк ӕмӕ культурӕ равдисын. Историон бынат сног кӕныны хӕс йӕхимӕ райста Цӕллагты Зауыр. Этномузей саразыны проект равдыста фӕсивӕдон форум Машуккы. Гранты фӕрцы къухы бафтыд. Фӕнысан ма кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ Мӕскуытӕ сты куыд мыггаджы номыл, афтӕ хӕстонтӕ дӕр. Баххӕссӕн сӕ ис Ирыстоны ирддӕр символтӕ, федералон ӕмӕ республикон ӕмвӕзадыл культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм объекттӕ сты 140.